Tini pathor para thangnai phu hisaw hingke ba mui kothok chalagira tongmani no hingke ba tomangkha baba bo Miya phai tui mui kothok toi phi para wok tang ke wok bubuk toi phi bu yang pathor bu baza thangma jora hingke ba ama bono kwsar ta hingke ba bo toi phi bo 3 kg ka tuisa hingke omo hingke amani batang jola khabo tini ke sang khar sung jogi chas de force kai tini ke bo sana ha ko salang si hai jenglo sa sai de bol masali ko salang sa apa omo hingke jotan batang phil hata ama mama no koto manai de te loge bo tong nai Miya awandru tini baba Miya phai mani ko ama bag thaisa mai phila handa omo ke rugna rojang nai si song tong mani ke ang phoi ta bo ganti bo thangai mani hingke songui tong mani hingke ule wanal mangta wanal bo sok rok kwbangma ke awandru ro nai omo no hingke omo hingke to nai de kwbangma be camera wong ka kisa kes nuga paibo ma kwbangma si 3 kg phanak pairui sunglia 2 kg sungu te 1 kg hingke nar bono ke sakhairo khai sak Miya sakhairo ko rosoi sana hi bono hingke kisa narak sna ke phara bui narak nai finally tini jora kisi samangkha kimi no telangani veterinary mo telangani bono boni haya kedumang to maile sa sala hando boni bon mairo kholi ja sapila ha pa no mokol ke asa ke kiri sangsang to boni tabok baba bai phunugra baba bo emne moharane thangan nang to hingke ba boy bak sang thang sinai ta hingke moharani beres di tini asuk nai to kol khainile man ta doctor no hingke ba jeng tabok thang phunuk laibi nai he tong ta kimi no bithi ka harok mai phela hingke ba halang sithang e bo hai tabok thangran kimi no baza gamsa bai ke khobui baina boni mokol lai di kiri sangsa bon mokol lai di kiri sangsa sing tong siu khar su ke bono gamsa bai ke khobui baina la tabo sing bawa bai thang lai sina khar su selai nuk de ma kai jang na si do bono telangani ing jora maya baba pha gering langkha ke bono gote narang nai gere ama bu ya hay mana hapa si soya ke ba bulu bai thanga si batang na ke te narang nai gere ing na ke ba ka si thang lai meya ke tene ke jora mala ke ba le yang bu sala di pre phai pilangkha le em bu manu toi manu gui phaibe sang jambo than noga than de sofa lejak moharani bo baba ATM thanai phurang kare nai phangke ba oro kisa nai sing tongra sina ramani bekreng mang sing tongra siu mokol khare su ka koplos phaisi ta baba hingke rang kare ban thang ta bo hingke ba sa sane hingke jatri sa da asuk tong phunukli asa kahama khe nerok kiri jabai ni sine moi rok baksa sini jabai ni sei haje tong nai rok hingke soi Miya nai Miya rok bai ne he asa phunukli ata ka rangkari phai ha hapana watui sei ni bangai thanglai meya kho naisinglai ma tong kho uyan digi mathanai moharani beres digi beres digi gamari bo asugu hingke yang beres digi ba asugu ta hapa tini ke beres yang digi asuk nai hi saho ta song kol khai man baba kol khai ne man hingke ba watui teisa thagra thang sei ing tong kho hingke ba naisinglai tong kho teisa thagra thang hake tabo ke sok phai pika hospital o hingke baba yang salai tongo consult khalai tongo bahai ke toma saro ke hanai de sok nai de hi bo sui bisa nai ni phali ne borok tabok bithi sui tongo yang Kimi baba hingke tabok bithi jero jagmani bithi lawan thango mo kaisa injection marnai phangke ba injection lawan thango hingke tei eye drop tini borok ni pasole phangke ba eye drop lawan thango ta sei ni bangai hingke tabo nasing tong asa sane ang thablen na yang tei kotor ngai tong nai do halai tui moharani beres tong ya de bridge yang tei nuklai mane omo to jeng tak mo si veterinary bo hingke oroni nuklai tong ta yang digi injection ke kaitam already roi pe hamo ke sung no talang jangnai si do mane bono sung baba maroi phnai ta nogo thangoi hake samung pai mani yagulo boro sok pai kam male BUC o babu thok dawan hi phaibu bo se mo sung sa phai mani open kheno bu hingke ba packing talangra no mamono ni bagoi boni bagoi fried rice rok tei chung momo su talang na kimino ke oro resna rok tong hata packing rok talangai waise bi sai gra mai bo khitong hake tabo khno go phai sok phai lekha kini rok no bithi phunuk gran toma to kha le amo
bono khana angke injection baba maro na heta tini to doctor roi rohola ha angke khana angke babu rawani rang tang borok rono roi tongo tang ba he sino boros na angke or jaga dai rohola han to ordek mono ordek maro nai khota amro ma phunu gode sito blog go hisilia bla mo to prescription angke among ke bani o ka sabu kur kuk mani bangai baha basagota mono phul di he angke among ke eye drop ke chini borok ni bai sem na जों borok rok humani no sem phul ma khota angke habo he angke among ke ang ha kirmi biti extra toy phemani sei amo khan pas khan kaw angke ba jotoni kaisa kaisa ke toy phela local rok no charo na angke amo hingke ama vitamin B3 do amke botol roi ro jak la amo no ma khanai phi angke amo ke chini no gon extra tomo da amano ro jak mani angke na narak angro dai ro hanta ek lo ke amo bai ke khan khan sinai ta ale aseng haka hamrok sawi hangke spaila hang daiti hangka hangke se beka sarang sinai yang ke buzambu bono shampoo kai tharo pare se to kurola hang sana moila ka ma ya u bkhnai u 10 ni khnai kom khrap jak ro ke to ya de bo haising paisi log mani kimi jotno ma ma seba bomba jotno ma liya ka jambu ba kimi le poila ba bon jotno ba khaija ko ha ayaya na jambu tawan jora pa samaro ka hang to ngomong ke blan hey ana jambu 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 lo tambu lo ai sangke bai nang an blog nai tong lang khnai din sala us bo samri kai mane si tui par sing ke tui bar bar phai mane le nai de mai bu saya mung sa saya ha sapang hapung berai ja sui brei u kimi na loge ma liang ke ba samri kai le ho bunya ra sonya ta kono tui tu koroi si mai masa ro ne mai saya pa pri boro tong mane 3 din ro ka khna ma mon ni na ma hai ba ang ser nai bono na pangkulu pangkulu aro hospital si kai thane roi ro hoja han to kaisa kasa color kaisa angke bo angke kesani hi sawo da bo angke ibu sawo ro pro kisa sawo hi sawo ta sibu sajol han kimi kisa pakol ka ma tang ba bulu le ya musa bungya hai tong musa si doctor sa si pakol ha jala mani na angke mo phang tharo jak la kaisa angke bo ni mokol ning nai na kaisa angke bo hok bising je bo tuma mani rok rok khna sili yang bo angke kaisa angke bo ni o omani hata sidi to mano sasai pele kai thang le rojak na je pangka kai thang do angke tabo bono khana asoro din sai ro jak ta direct injection bising ken ozon ozon ka dai ro la angke bono ke khana baba ro nai ta bo voice ami de khak pa so tong na angke tini angke bono sari hai bithi mokol drop ro roi nai angke te bithi vitamin bithi ro sa ne mai to tabo ka ma ka sai to bo mai sakra khiris tong bisu tabo angke mai sa phal na sao tabo angke ha bon digin thang na hai ma so ta angke mokol te kisa koso sai tong ha emne do angke sal sal ta pore busuk ha ya rok nai gra no busuk rok chole hey guys again tini pathor thanga tong mani do no thanga tong mani ta but however I convinced him not to go today I convinced him to not go today angke bo thanglia je pangai bono convince khai pe tinta thang je mane o te sale sal tang ke si ani amo seminar ok na ke seminar pai bai se thang ais nai ke sa ta bono angke ta bong khang no ko ta lo phaisa lai no rok no tong na no ko ta lo mama no no bising haseng tong bono haseng thang roi tong phai to ko wan sakang bo to ko yak ke ba bono ta bo haseng haseng thang roi tong ke bono khato sak malia because bo kansli kere ke bono sak malia do kansli kere bai bono sak no yakhanai ingke asung no mane tinen blog asuk jora no bathak lai sinai ingke mala lai phinai rok baite kaisa haini hai katal video katal blog ko mala lai phinai norok ani blog no pai sak joya sanai to mane bagai norok no khalo gui nai mane selek to ne mane bagai no ham bai norok no te je katal nai phinai subscribe khlaiya korok please subscribe khlaiwi kalang pai jati norok ni support nango belai ke so guys thank you so much everyone and bye I have to go tata see you in the next video